Hola, jaja, ¿cómo estás? Muy bien. Hey everybody, welcome back to the workshop. We are back with more of the Duolingo Spanish project. That's right, more Espanol for you to enjoy. We are continuing my lessons. After all, this is the week of lessons. And so, as you can see, I have done family all on my lonesome. There it is. Ka-choo. Family won, because I do believe, they return to these topics as you learn more things later down the line. So, that being said, it's time to continue now. I want to unlock flirting real bad, but I don't have enough lingots yet. And I definitely don't have enough of the. So, I discovered that the mobile and the desktop are different in their setup, too. Like, you just get gems on the desktop version. Just gems. They're not cool lingots. Like on desktop. They're boring blue gems on mobile. Ooh. But I don't have enough of either yet. So, we're gonna try to work my way to getting, so we can learn some flirting maneuvers in Spanish. In Espanol, if you will. First and foremost, let's get back into the grind then. Let's do idioms. Idiomas. Well, that's probably not the case. Idioma is language. But let's do El idioms. amor es ciego, pero los vecinos no. Love is blind, but the neighbors ain't. Wait. Whoa. El amor es ciego, pero los vecinos no. Is blind, but. Well, I need the comma. But the neighbors ain't. That's Cada hilarious. loco con su tema. Cada loco con su tema. To each their own, huh? Barriga llena, corazón contento. Phone. Shh. Shh. Phone. Jesus. Barriga llena, corazón contento. Corazón. A full belly and a happy heart. Camarón que se duerme, se lo lleva la corriente. Cabrón que se duerme, se lo lleva la corriente. Camarón que se duerme, se lo lleva la corriente. Lleva. I can't just give it. Cabrón que se duerme, se lo lleva la corriente. Lleva. Lleva. Camarón que se duerme, se lo lleva la corriente. Yes. This is you snooze, you lose. That's great, actually. You snooze, lose you. You snooze, you lose. Mucho ruido y pocas nueces. Mucho ruido y pocos nueces. All talk and no action. There's so many background noises going on right now. I do apologize. We have cats El amor es screaming. ciego, pero los vecinos no. We have cats screaming and washing and dryer machines going brrrr. El amor es ciego, pero los vecinos no. Love is blind, comma, but the neighbors ain't. Got him. Cada loco con su tema. Cada loco con su tema. To each their own. Dang it. Barriga llena, corazón contento. Barriga llena, corazón contento. Happy heart.
Camarón que se duerme, se lo lleva la corriente. Camarón que se duerme, se lo lleva la corriente. Mucho ruido y pocas nueces. Mucho ruido y pocos nueces. Cool. Soldado avisado no muere en guerra. Okay, wait, one more time. Soldado avisado no muere en guerra. Soldado avisado no muere en guerra. Forewarned is forearmed. Donde hay humo, hay fuego. Donde hay humo, hay fuego. Where there's smoke, there's fire. En tierra de ciegos, el tuerto es rey. En tierra de ciegos, el tuerto es rey. En tierra de ciegos, el tuerto es rey. In the land of the blind, the one-eyed... Land of the blind, comma, the one-eyed king is... The one-eyed is king. Whoop. Jeez. Consejos vendo y para mí no tengo. Consejos vendo y para mí no tengo. As I say, comma, not as I do. Más vale tarde que nunca. Más vale tarde que nunca. Better late than never. En boca cerrada no entran moscas. En boca cerrada no entran moscas. Silence is golden. De tal palo tal astilla. De tal palo tal astilla. Like father, comma, like son. Borrón y cuenta nueva. Borrón y cuenta nueva. Let bygones be bygones. Soldado avisado no muere en guerra. Soldado avisado no muere en guerra. Soldado avisado no muere en guerra. Donde hay humo, hay fuego. Donde hay humo, hay fuego. Perfecto. I did it. Raising the skill. You're ready to level up. What? Jump to level to 2? What? I'm not gonna take that offer. Oh no. Oh no. Oh no. Stop. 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 Go. Stop. Don't do that. Okay. Well, alright. Flirting will have to wait. I didn't realize this was going to be a one level. Feel like I've wasted my lingots. Although I learned some interesting idioms, so who could really say? Let's start. Which one of these is brown? Marron. Marron. Which one of these is gray? Gris. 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 Yo necesito una camiseta. Yo necesito una camiseta. I need a t-shirt. Which one of these is the dress? El vestido. El vestido. Which one of these is the hat? El sombrero. El sombrero. Un sombrero gris. Un sombrero gris. Un sombrero gris. A gray hat. Este vestido. Este vestido. This dress. Yo quiero comprar ropa. Yo quiero comprar ropa. I want to buy clothes. Yo quiero comprar una camisa. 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 Este sombrero. Este sombrero. This hat. Do you drink water? Tú. Bebo. Agua. Review exercise. Oh, shoot! No! I'm an idiot. Well,
I need... Oh, that's embarrassing. Anyway. Este sombrero marrón es muy... grande. Un sombrero marrón. A brown hat. Un sombrero marrón. Quiero comprar este vestido. Es muy... bonito. Yo quiero comprar una camisa gris y una camiseta azul. Do you drink water? Yes. Tú bebes agua. Can't believe I did bebo. How embarrassing. Which one is the skirt? La falda. La falda. Which one is the coat? El abrigo. El abrigo. Una falda azul. Una falda azul. Una falda azul. A blue skirt. One of these red. Rojo. Rojo. Yo quiero ese sombrero. Yo quiero ese sombrero. I want that hat. I want that hat. Un sombrero barato. Un sombrero barato. A cheap hat. A tomato hat. Un abrigo barato. Un abrigo barato. Un abrigo barato. Un vestido caro. Un vestido caro. Caro. Expensive. An expensive dress. Un sombrero diferente. Un sombrero diferente. A different hat. Este vestido rojo es muy caro. Una tienda diferente. Una tienda diferente. A different store. Un vestido rojo. Un vestido rojo. A red dress. Make it a bit harder, you say. That coat. Ese abrigo. Abrigo. Ese abrigo. That dress, please. Ese vestido, por favor. Ese vestido, por favor. I did it. Which one is the purse? La cartera. La cartera. Which one of these is the gift? El regalo. El regalo. Yo necesito una cartera. Yo necesito una cartera. I need a purse. Do you need a purse? Which one is the belt? El cinturón. El cinturón. El cinturón. Which one of these is the watch? El reloj. El reloj. El reloj. El reloj. El reloj. Yo necesito un reloj. Yo necesito un reloj. I need a watch. Este reloj es demasiado caro. Este reloj es demasiado caro. This watch is too expensive. Yo quiero ropa cómoda. Yo quiero ropa cómoda. I want comfortable clothes. Yo necesito una chaqueta cómoda. Yo necesito una chaqueta cómoda. Yo necesito una chaqueta cómoda. Mi tienda favorita. Mi tienda favorita. My favorite store. I feel like I already learned favorite. Mi chaqueta favorita. Mi chaqueta favorita. My father. My favorite jacket. Demasiado elegante. Demasiado elegante. Too elegant. Just too dang elegant. Let's make these a bit harder. We'll make you a bit harder. I need a belt. Yo necesito un cinturón. Yo necesito un cinturón. A gift. Un regalo. Un regalo. Now on level 1, baby. Whoops, what just happened? All right. Ooh, present tense, huh?
Let's start this shopping. Yo necesito una chaqueta. Yo necesito una chaqueta. I need a jacket. It's cold. It's frigid outside. A blue shirt. Una camisa. Tienda. No. Azul. Una camisa azul. Verde o azul. Verde o azul. Green or blue. I want a shirt. Yo quiero una camisa. Yo quiero una camisa. Una camisa azul. Una camisa azul. Una camisa azul. Nice. I need clothes. Yo necesito ropa. Yo necesito ropa. Yo quiero una camisa. Yo quiero una camisa. Yo quiero una camisa. I need a jacket. Yo necesito una chaqueta. Yo necesito una chaqueta. Una chaqueta. Yo necesito una chaqueta. Tu camisa verde es muy grande. A green shirt. Ooh. A green shirt. Una camisa verde. Una camisa verde. Hola, buenos días. Quiero una chaqueta verde. A clothing store. Una tienda de ropa. Una tienda de ropa. Yo quiero una camisa verde. La camisa está en la tienda. La tienda tiene ropa. A little harder now. An elegant store. Una tienda elegante. Perfecto. Such your progress, Chris. Well, all right. Let's take a quiz. My taxi. Mi taxi. Mi taxi. A table for three people. Una mesa para tres personas. Una mesa para tres personas. Hi, how are you? Hola. I think it would be hola que emocionada. Hola que emocionada. Oh, hola que tal. Okay. Mi taxi. Actually don't remember doing that one. Mi taxi. My taxi. ¿De dónde es el hombre? Hola que tal. I should have remembered that though. Hola que tal. ¿De dónde es el hombre? Where is the man? From where is the man? How are you, Miss Perez? ¿Cómo está? Está? Mrs. So, Mrs. Señora Perez. Sí, Perez. Un fin de semana. Un fin de semana. A weekend. Mañana no es martes. Mañana no es martes. Mañana no es martes. Do you have an office? Tú tienes una oficina. Tienes una oficina. Okay. My daughter's name is Sofía. Mi hija se llama Sofía. Mi hija se llama Sofía. Mi hija se llama Sofía. ¿Tu abuelo es americano? Your grandfather is American. ¿Tu abuelo es americano? La biblioteca tiene muchos libros. La biblioteca tiene muchos libros. La biblioteca tiene muchos libros. The woman does not feel well. La mujer no se siente bien, I believe. La mujer no se siente bien. La no. No, la no. Mujer no se siente bien. Pedro siempre necesita pantalones grandes. Pedro siempre necesita pantalones grandes. Pedro always needs large pants. Quiero hablar español. Quiero hablar español. Quiero I want to speak Spanish. Hablar español. They speak French.
Ellos hablan francés. Ellos hablan francés. Yo pago el pollo y las patatas fritas. Yo pago el pollo y las patatas fritas. I am paying for the chicken and the fries. French fries. Hay una nevera nueva en la cocina. Hay una nevera nueva en la cocina. There is a new something in the kitchen. There is a new fridge, I'm going to assume, in the kitchen. Ellos siempre comen en la cocina. Ellos siempre comen en la cocina. They always eat in the kitchen. ¿Tienes tarjeta de crédito, Renato? ¿Tienes tarjeta de crédito, Renato? ¿Tienes tarjeta de crédito, Renato? Do you have a credit card, Renato? You scored a 0.9 out of 5. Cool. Because I got one wrong, I think. Alright. Back here. Un sombrero marrón. Un sombrero marrón. A brown hat. Thankfully, not my brown pants. I want to buy clothes. Yo quiero comprar ropa. Yo quiero comprar ropa. Este sombrero. Este sombrero. This hat. I want a t-shirt. Yo quiero una camiseta. Yo quiero una camiseta. Quiero una camiseta. Yo quiero una camiseta. Yo quiero una camiseta. Yo quiero comprar ropa. Yo quiero comprar ropa. Yo quiero comprar camiseta. No. Ropa. Sí. A brown hat. Un sombrero marrón. Un sombrero marrón. Yo quiero una camiseta. Yo quiero una camiseta. Yo quiero una camiseta. A hat. Un sombrero. Un sombrero. Roberto, quiero comprar un sombrero marrón en tu tienda de ropa. En tu carne de ropa. In your meat clothing. Water. It's good for the soul. It's good for me. Yes, this hat. I thought this said yes, this is hat. Sí. Sí, este sombrero. Sí, es sombrero. Tú tienes un vestido marrón y una chaqueta gris. A gray dress. Un vestido gris. Un vestido gris. Yo quiero un... Yo quiero este vestido gris. Es un vestido muy elegante. El vestido gris es elegante. Great work. Let's make this a bit harder now. I want a t-shirt. Yo quiero una camiseta. Boom! Perfecto. You're acing the skill. You finished 2 lessons without you're ready to level up. Not now. We don't skip ahead in this course. We're going to stick to it. Like un sombrero diferente. Like a good boy. Como un niño bueno. Or como un bueno niño. Because I think good is one of those few adjectives that go in front of the word, not after. Un sombrero diferente. A different hat. A red coat. Un abrigo rojo. Un abrigo rojo. Un vestido barato.
Un vestido barato. A cheap dress. I want that hat. Yo quiero ese sombrero. Yo quiero ese sombrero. Un sombrero rojo. Un sombrero rojo. A red hat. A different skirt. Una falda diferente. Una falda diferente. Una tienda diferente. Una tienda diferente. Una tienda diferente. A cheap coat. Un abrigo barato. Un abrigo barato. Yo quiero ese sombrero. Yo quiero ese sombrero. Yo quiero ese sombrero. A skirt. Una falda. Una falda. ¿Tienes dinero? Ese abrigo es muy caro. An expensive coat. Un abrigo caro. Un abrigo caro. Un abrigo caro. Hola. Hola. Un abrigo caro. Gotta be careful not to roll my R's. Because caro, caro, is a car, while caro is expensive. Un carro caro. Hola, quiero comprar un sombrero barato. Make this a bit harder now. An expensive hat. Un sombrero caro. Yo necesito un cinturón. Yo necesito un cinturón. I need a belt, baby. Too expensive. Demasiado caro. Demasiado caro. Caro. Demasiado caro. Un regalo para mi hija. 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 Regalo para mi hija. A gift to my daughter. A blue purse. Una cartera. Una cartera. Azul. Yo quiero comprar un regalo. Yo quiero comprar un regalo. Yo quiero comprar un regalo. My favorite t-shirt. Mi camiseta favorita. Mi camiseta favorita. Este cinturón azul es demasiado grande. Too big. I want a watch. Yo quiero un reloj. Yo quiero un reloj. Reloj. Yo quiero ese reloj. Es muy elegante y barato. I want to buy a gift. Yo quiero comprar un regalo. Yo quiero comprar un regalo. Yo quiero comprar un regalo. Regalo. La cartera, el reloj. I need a belt. Yo necesito un cinturón. Yo necesito un cinturón. La camiseta azul es mi camiseta favorita y es muy cómodo. Cómodo. La persona tiene una camiseta cómodo. Cómodo. Hard mode time. Comfortable shirt. Una camisa. Let me make sure I'm saying that right. Okay. Cómodo. Not cómodo. Cómodo. Cómoda. Excuse me. Level 2, baby. Yo quiero una camisa. Wow, I just went right into it. Okay. Yo quiero una camisa. I want a shirt. I do. A blue jacket. Una chaqueta azul. Una chaqueta azul. Yo quiero una camisa verde. Yo quiero una camisa verde. Yo quiero una camisa verde. Mi hija tiene una tienda de ropa. Una tienda elegante. Una tienda elegante. Una tienda elegante. Yo quiero una chaqueta. Yo quiero una chaqueta. I want a jacket.
Verde. Una chaqueta azul. Una chaqueta azul. A blue jacket. Azul. Una tienda de ropa. Una tienda de ropa. A clothing store. Julia está en una tienda de ropa muy grande. La tienda está en Santiago. Julia está en una tienda en Santiago. Una chaqueta verde. Una chaqueta verde. A green jacket. ¡Hola, Gamesmake! Estoy bien. ¿Y tú? Great work. Make it a bit harder. I want a green shirt. You want too many things. Yo quiero una camisa verde. Ah, muy bien. Green or blue? Verde o azul? Perfecto. Yo quiero comprar una chaqueta. Yo quiero comprar una chaqueta. I want to buy a jacket. Well, just do it, man. I want to buy jacket. A jacket. All right. Gray or brown? Gris o marrón? Gris o marrón. Marrón. Yo necesito una camiseta. Yo necesito una camiseta. Yo necesito una camiseta. Yo quiero comprar una camisa gris y una camiseta azul. Quiero un sombrero gris y una camiseta verde. Quiero comprar este vestido. Es muy bonito. Este sombrero. Este sombrero. This hat. Brown. Marrón. Yo quiero comprar ropa. Yo quiero comprar ropa. Yo quiero comprar... Yo quiero comprar ropa. I want to buy clothes. Yo quiero este vestido gris. Es un vestido muy elegante. El vestido gris es elegante. Un vestido. Un vestido. A dress. Gris o marrón. Gris o marrón. Gray or brown. Wow, we're gonna make it a bit harder now. A brown hat. Un sombrero marrón. It's harder because I need to make sure I put the accent in. Yes, this hat. Sí. Este sombrero. Perfecto. No, they're not skipping any lessons. It's important to do all lessons. All lessons. Ooh, present tense. Coming up next. Una camisa diferente. Una camisa diferente. A different shirt. That dress, please. Ese vestido, por favor. Ese vestido, por favor. Un abrigo barato. Un abrigo barato. A cheap coat. Not jacket, coat. A cheap dress. Un vestido barato. Un vestido barato. Yo quiero ese sombrero. Yo quiero... Yeah. Yo quiero ese sombrero. Yo quiero ese sombrero. La mujer tiene un falda azul. El abrigo rojo es caro. La falda azul es elegante. Un abrigo caro. Un abrigo caro. An expensive coat. O rojo. Un vestido rojo. Un vestido rojo. A red dress. Mi abrigo azul es caro, bonito y muy elegante. La persona tiene un abrigo bonito. Technically, sí. Un vestido barato. Un vestido barato. A cheap dress.
Looks like this is a bit harder now. A different hat. Un sombrero diferente. A skirt. Una falda. Boom. Demasiado elegante. Demasiado elegante. Too elegant. Tone it down for us peasants. Please. A comfortable shirt. Una camisa cómoda. Camisa cómoda. Cómoda. Mi camiseta favorita. Mi camiseta favorita. My favorite t-shirt. Este reloj es demasiado caro. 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 Necesito comprar una cartera marrón. Es un regalo. Yo tengo un cinturón verde. ¿Tú tienes una camiseta verde? Why would you want to match your belt with your shirt? Right. Mi chaqueta favorita. Mi chaqueta favorita. My favorite jacket. ¿Dónde está mi regalo? Es un reloj caro y elegante. El reloj es un regalo. It's a gift. Una cartera marrón. Una cartera marrón. A brown purse. Un cinturón caro. Un cinturón caro. An expensive belt. Yo necesito un reloj. Yo necesito un reloj. I need a watch. Un regalo para mi hija. Un regalo para mi hija. A gift for my daughter. It is too expensive. Es demasiado caro. I want comfortable clothes. Yo quiero ropa cómoda. Puan, puan. Yeah. We're getting there. I am number one. Number two can't even hope to catch up at this point. A blue shirt. Una camisa azul. Una camisa azul. Tu camisa verde es muy grande. I want a green shirt. Yo quiero una camisa verde. Yo quiero una... Quiero una camisa verde. Yo quiero una camisa verde. Mi ropa. Mi ropa. My clothing. Could also say my clothes, yeah. Yo quiero una camisa verde. La camisa está en la tienda. La tienda tiene ropa. Yo quiero una camisa. Yo quiero una camisa. I want a shirt. Please, I am so cold. Julia está en una tienda de ropa muy grande. La tienda está en Santiago. Julia está en una tienda en Santiago. Azul. A blue shirt. Una camisa azul. Una tienda de ropa. Una tienda de ropa. Yo necesito una camisa. Yo necesito una camisa. Yo necesito una camisa. Okay. I thought there was an adjective attached to that. Yo quiero una chaqueta. Yo quiero una chaqueta. Una chaqueta azul. Una chaqueta azul. No, una chaqueta azul. Una chaqueta verde. Una chaqueta verde. Perfecto. I need a t-shirt. Yo necesito una camiseta. Yo necesito una camiseta. Camiseta. Yo necesito una camiseta. Roberto, quiero comprar un sombrero marrón en... Roberto, quiero comprar un sombrero marrón en tu tienda de ropa. Un sombrero gris. Un sombrero gris.
A gray hat. Yeah, you look like someone who'd wear a gray hat. Yo quiero este vestido gris. Es un vestido muy elegante. El vestido gris es elegante. It's a different Yo color. Yo quiero comprar una chaqueta. Yo quiero comprar... Yo quiero comprar una chaqueta. I want to buy a jacket. Gris. Un vestido marrón. Marrón. Yo quiero una camiseta. Gris equals pig in Norwegian. Funny how language works, huh? It makes me think of gristle, personally. Which is also meat related. Yo quiero una camiseta. Yo. Yeah. Quiero una camiseta. I need a t-shirt. Yo necesito una camiseta. Oh. Yo quiero comprar una camisa. Yo quiero comprar una camisa. Este vestido. Este vestido. Un sombrero marrón. Un sombrero marrón. Un vestido gris. Un vestido gris. Sí, este sombrero. Sí, este sombrero. Perfecto. No, no jump. We ride this out. It's always good. No jumping ahead. No jumping ahead. Not smart. Not smart. Jumping ahead, not smart. Un vestido caro. Un vestido caro. Caro. Un vestido caro. Yo quiero ese abrigo rojo. Es muy bonito. Una falda diferente. Una falda diferente. Oh, a different skirt. ¿Tienes dinero? Ese abrigo es muy caro. Mi abrigo azul es caro, bonita y bonito y muy elegante. Mi abrigo azul es caro, bonito y muy elegante. La persona tiene un abrigo bonito. Cheap coat, un abrigo barato. Yo necesito un vestido rojo. Yo necesito un vestido rojo. A different skirt, una falda diferente. Un vestido barato. Un vestido barato. Cheap dress. Ese vestido, por favor. Ese o este. Ese vestido, por favor. Ese vestido, por favor. Un abrigo rojo. Un abrigo rojo. Una falda. Una falda. Una camisa diferente. Una camisa diferente. Un sombrero caro. Un sombrero caro. Caro. Perfecto. Ooh. Sure. Do you like this red blouse? I haven't gotten this far, but let's see if I can remember. Te gusta. This is esta. Esta blusa roja. Roja. ¿Te gusta esta blusa roja? Yes. I am carrying the bags to the kitchen. Yo llevo. Yo llevo. Las bolsas. La bolsas. A. Oh, whoops. Las bolsas. Bolsas. A. La. Cocina. Yo llevo, if I did this right, yo llevo las bolsas a la cocina. The child has to brush his teeth. El niño. El niño tiene. Tiene
cepillarse. Cepillarse. Los dientes. Dientes. El niño tiene que cepillarse los dientes. Tiene que. Well, see. It's been a while. I was going to get that wrong. You are going to be in Mexico very soon. Tú 26. Tú llega a México. No. Tú vas a México. Tú vas a México. Muy pronto. Ah, tú vas a... Oh, you're going to be. That's right. You're going to be in Mexico. Enero, febrero. Enero, febrero. January, February. Ellos van a llegar temprano mañana. Ellos van a llegar temprano mañana. Ellos van a llegar temprano mañana. They are going to arrive early tomorrow. ¿Qué vas a comprar con 29 pesos? ¿Qué vas a comprar con 29 pesos? What are you going to buy? Going to buy with 29 pesos. What are you going to buy with 29 pesos? ¿Qué vas a comprar? No. ¿Qué vas a comprar? Con 29 pesos. ¿Qué vas a comprar con 29 pesos? ¿Qué vas a comprar? Seems excessive, but okay. We don't know the age of our teacher. No. No sabemos. No sabemos la edad de nuestro maestro. No sabemos la edad de nuestro maestro. Esta bolsa tiene papas. Esta bolsa tiene papas. This bag has potatoes. She carrying the money in the purse. Ella lleva el dinero en la cartera. Ella lleva el dinero en la cartera. Okay. No me gusta la mantequilla. No me gusta la mantequilla. I don't like... I believe butter. Don't like butter. Yes! Sometimes we feel bad at night. Oh. A veces, I believe. A veces. Sentimos. Mal. En la noche. Sometimes a veces sentimos mal en la noche. Nos sentimos. Damn it. David va a volver pronto. You can shit all over me all you want. This isn't really progress related to what I've been doing. David va a volver pronto. David fat. David is going to return soon. Ellos necesitan cepillarse el cabello. Ellos necesitan cepillarse el cabello. Ellos necesitan cepillarse. Ellos necesitan cepillarse el cabello. El cabello. Ellos necesitan cepillarse el cabello. Need to brush their hair. Do you want to buy butter? ¿Quieres comprar mantequilla? ¿Quieres comprar mantequilla? Okay.
Interesting. All right. An expensive belt. Un cinturón caro. Un cinturón caro. Quiero comprar un cartera marrón. Progress quizzes are BS. Yeah, that's... Like, that's not very, like, to what I'm actually doing. That's not very, That seems a few steps ahead, but I do have some experience with Spanish, so at least in my case, I could kind of get it, but... Favorita. That would suck for people who have no idea. Quiero comprar un cartera marrón en mi tienda de ropa favorita. A comfortable skirt. Una falda cómoda. Cómoda. Una falda cómoda. Fully golden course, perfect and fast execution. It seems to give you something random. Yeah, true. Este cinturón azul es demasiado grande. This blue belt is too fucking big. Demasiado caro. Too expensive. I hope, like, one of the... Probably not, because kids use this, I'm sure. But I hope one of the, bonus lessons you can unlock is, like, profanity. How to say fuck in Spanish. La camiseta azul es mi camiseta favorita y es muy cómoda. Persona. La persona tiene una camiseta cómoda. Una cartera azul. Yeah, I know. I figured not. Una cartera azul. A blue purse. Nah, you have to figure that out on your own. You have to figure out how to say fuck on your own. ¿Dónde está mi regalo? Es un reloj caro y elegante. El reloj es... un regalo. Mierda. Un cinturón caro. Yo necesito una cartera. Yo necesito una cartera. Mi tienda favorita. Mi tienda favorita. Un regalo. Un regalo. Un reloj. Un reloj. Yo quiero ropa cómoda. Yo quiero ropa cómoda. Who doesn't want comfortable clothes? Wow, I did it. I look for new stories. Wow, I did it. All right. Ready to do this. Verde o azul? Verde o azul? Green or blue? Not gren. Gren's not a word. I mean, it might be a word in another language, but not in English or Spanish. Green or blue? Oh, got the or there. Julia está en una tienda de ropa muy grande. La tienda está en Santiago. Una tienda en Santiago. Yo quiero una camisa. I want a shirt. You have one. You're wearing one, bro. Yo quiero una camisa. Yo quiero una camisa verde. La camisa está en la tienda. La tienda tiene ropa. ¿Sí? Una chaqueta azul. Una chaqueta azul. A blue jacket. It's blue. Mi ropa. Mi ropa. Yo quiero una chaqueta. Yo quiero una chaqueta. I want a jacket. Yo quiero una camisa verde. Yo quiero una camisa verde. A green jacket. Una chaqueta verde. Una tienda de ropa. Una tienda de ropa. A blue shirt. Una camisa azul. Una camisa azul. I want a shirt. Yo quiero una camisa. Well, you're also wearing one, lady. A blue jacket. Una chaqueta azul. Clothing store. Una tienda de ropa. Perfecto.
el vestido, la camiseta. Yo quiero comprar una chaqueta. Yo quiero comprar una chaqueta. I want to buy a shirt or a jacket. Quiero un sombrero gris y una camiseta verde. Yo quiero comprar ropa. I want to buy clothes. I want to buy clothes. Yo quiero comprar ropa. Tú tienes un vestido marrón y una chaqueta gris. Yo quiero este vestido gris. Es un vestido muy elegante. Elegante. Un vestido gris. Un vestido gris. A green t-shirt. Una camiseta verde. Un vestido marrón. Un vestido marrón. This dress. Este vestido. Este sombrero. Este sombrero. Gray or brown. Gris o marrón. This hat. Este sombrero. I want to buy clothes. Yo quiero comprar ropa. Shaboomba. Quiero comprar una falda y un abrigo. Un vestido rojo. Un vestido rojo. A red dress. El abrigo rojo es caro. La falda azul es elegante. Una camisa diferente. Una camisa diferente. A different shirt. Mi abrigo azul es caro, bonito y muy elegante. La persona tiene un abrigo bonito. Un abrigo barato. Un abrigo barato. A cheap coat. Una falda diferente. Una falda diferente. A cheap dress. Un vestido barato. Un sombrero barato. Un sombrero barato. That dress, please. Ese vestido, por favor. Ese sombrero. Ese sombrero. A red coat. Un abrigo rojo. An expensive coat. Un abrigo caro. A different skirt. Una falda diferente. Perfecto. Barato is related to barter. Hey! I mean, that does... Yeah, that makes sense, actually. Yo tengo un cinturón verde. ¿Tú tienes una camiseta verde? Demasiado again, elegante. Why would you want to match your belt and your shirt? Why do you have a green belt in the first place? Why is it too elegant? Demasiado elegante. So many questions and no answers. La cartera, el reloj. Un regalo para mi esposa. Un regalo para mi esposa. A gift for my wife. ¿Dónde está mi regalo? Es un reloj caro y elegante. El reloj es un regalo. Yo necesito una cartera. Yo necesito una cartera. La camiseta azul es mi camiseta favorita y es muy cómoda. La persona tiene una camiseta cómoda. I need a purse. Yo necesito una cartera. I too need a purse. A gift for my daughter. Un regalo para mi hija. My favorite store. Una tienda. Oh no, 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 no. Mi tienda favorita. Almost fucked up there.
I want comfortable clothes. Yo quiero ropa cómoda. I need a belt. Yo necesito una un cinturón. Cinturón. A watch for my husband. Oh, un reloj para mi esposo. Too expensive. Demasiado caro. Perfecto. Boom, baby. So what you like to see? Oh, we're gonna buy flirting now. Oh, we're gonna buy flirting now. Oh, we're gonna buy flirting now. Boom. Boom. All right. We gotta flirt, baby. Let's do it. ¿Quieres salir conmigo? ¿Quieres salir conmigo? Do you want to go out with me? ¿Quieres bailar conmigo? ¿Quieres bailar conmigo? Do you want to dance with me? ¿Me das tu número? ¿Me das tu número? Can I get your number? Here's your phone number. Me gustas mucho. Me gustas mucho. I like you a lot. Me gustas mucho. ¿Eres modelo? ¿Eres modelo? Are you a model? ¿Por qué no vamos a un sitio más tranquilo? ¿Por qué no vamos a un sitio más tranquilo? Why don't we go somewhere more quiet? ¿En tu casa o en la mía? ¿En tu casa o en la mía? Your place or mine? ¿En tu casa o en la mía? ¿Quieres salir conmigo? ¿Quieres salir conmigo? ¿Quieres bailar conmigo? ¿Quieres bailar conmigo? ¿Me das tu número? ¿Me das tu número? Perfecto. ¿Ya nos conocemos? ¿Ya nos conocemos? Have we met already? ¿Ya nos conocemos? ¿Ya nos conocemos? Have met, have we met already? Cuando Dios inventó la belleza, se inspiró en ti. Cuando Dios inventó la Cuando Dios inventó la Cuando Dios inventó la belleza, se inspiró en ti. One more time. Cuando Dios inventó la belleza, se inspiró en ti. What? Cuando Dios inventó la belleza, se inspiró en ti. Cuando Dios inventó la belleza, se inspiró en ti. When God invented beauty, he was inspired by you. Wow. ¿Vienes aquí a menudo? ¿Vienes aquí a menudo? Do you come here often? Do you come here? You often? Hola, guapo. Hola, guapo. Hello, handsome. Hola, preciosa. Hello. Hola, preciosa. Hello, beautiful. ¿Puedo ofrecerte una copa? ¿Puedo ofrecerte... What? ¿Puedo ofrecerte una copa? ¿Puedo ofrecerte una copa? Can I get you a drink? It's getting steamy. Tienes una sonrisa muy bonita. Tienes una sonrisa muy bonita. You have a very beautiful smile. ¿Te pareces a mi siguiente novia? ¿Te pareces a mi siguiente novia? You look like my next girlfriend. That's a little ¿Cómo creepy. ¿Cómo te llamas? ¿Cómo te llamas? What's your name? ¿Quieres ser mi novio? ¿Quieres ser mi novio? Do you want to be my boyfriend? Estoy enamorado de ti. Estoy enamorado. Estoy
enamorado de ti. I am in love with you. ¿Quieres ser mi novia? ¿Quieres ser mi novia? Do you want to be my girlfriend? No necesito leer tus términos y condiciones para aceptarte. No necesito leer tus términos y condiciones para aceptarte. I do not need to read your terms of service to accept you. What? Hit him with one of those! Hit him with one of those! Hit him with the no necesito leer tus términos y condiciones para aceptarte. Hit him with one of those and they'll be weak in the knees for you. That is. ¿Tienes novia? ¿Tienes novia? Do you have a girlfriend? That has to be the weakest thing I've ever. Estoy enamorado de ti. Estoy enamorado de ti. I am in love with you. ¿Quieres ser mi novia? ¿Quieres ser mi novia? Do you want to be my girlfriend? No necesito leer tus términos y condiciones para aceptarte. No necesito leer tus términos y condiciones para aceptarte. I do not need to. This is the silliest. ¿Tienes novia? ¿Tienes novia? Boom. Oh god, that one flirt is cheesy as fuck. Alright. Well, let's do a little bit of the present tense, because this one looks like... I'm curious how this one's gonna do it. Let's do it. Learn the present tense one. Or just throws a present tense one, but first read a few tips. Oh. So about present tense. All verb endings change depending on who's doing the action. This isn't a tip, but how this works. Yo hablo, tú hablas, él, ella habla. Okay. Yo hablo español. Sí. Tú hablas español. Sí. Yo hablo, él, ella habla. Well, don't forget usted. Yo compro una bicicleta. Yo hablo español. Él habla español. Yo compro. Tú compras, él, ella compra. Yo necesito un hotel. Tú compras, él compra. Tú compras, tú compras. ¿Was it él o ella? Tú compras, él compra. Él compra. Tú pagas el pan, ella paga el pan. ¿Tú necesitas un taxi? Yo pago, ella paga. Yo pago. Yo pago, ella paga. Paga. Él compra manzanas. Yo necesito, tú necesitas. Él necesita un teléfono. Yo pago, tú pagas. Pagas. Él, ella paga. Tú compras una casa. Ella habla español. ¿Dónde ella? Perfecto. Ok. Tú comes pan. Sí. Yo bebo agua. Vivir. Yo vivo, tú vives, él, ella vive. Ella quiere, yo quiero. Ella quiere, yo quiero. Ella quiere, yo quiero. Yo vivo, él, ella vive.
Yo quiero un café. La mujer bebe agua. Tú comes, ella come. Tú quieres una ensalada. Yo como, tú comes. Tú vives, él vive. Tú vives, él vive. Yo vivo aquí, tú vives aquí. Tú bebes café, ella bebe café. Tú comes manzanas. Yo quiero, tú quieres, él, ella quiere. La mujer vive en un apartamento. Yo bebo, tú bebes, él, ella bebe. Perfecto. All right. They want to brush their teeth now. Quieren. Well, ellos quieren cepillarse los dientes ahora. Ellos quieren cepillarse los dientes ahora. Miguel, ¿qué estás escribiendo? Miguel, ¿qué estás escribiendo? Miguel, ¿qué estás escribiendo? Juan, siéntate, por favor. Juan, siéntate, por favor. Juan, sit down, you little shit. Todo el piso está sucio. Todo el piso está sucio. Todo el piso está sucio. Okay, wait, hold on. Todo el piso está sucio. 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 The whole floor is ¿Tú dirty. ¿Tú estuviste 15 días en esa ciudad? Tú estuviste 15 días en esa ciudad. Were you together for 15 days in that city? Were you in that city for 15 days? Well, all right, fine. She's buying the blouses because she needs them. Ella compra las blusas. Porque necesita las. The progress quiz again, yeah. Ella compra las blusas porque necesita las. Porque las necesita. Well, cocino papas, pero ellos no las comen. Well, that would make more sense, yeah. Cocina papas, pero ellos no las comen. I cook potatoes, but they don't eat them. Nosotros estamos escribiendo en francés. Nosotros estamos escribiendo en francés. We are writing in French. Ella tiene muchas chaquetas y las usa todas. Ella. One more time. Ella tiene muchas chaquetas y las usa todas. Ella tiene muchas chaquetas y. Ella tiene muchas chaquetas y las usa todas. Las usa todas. Ella tiene muchas chaquetas y las usas todas. Compro frijoles porque los niños los comen. Compro frijoles porque los niños los comen. I buy beans because
the children eat them. Because the children are Europeans. Ellos les dan agua y comida. Ellos les dan agua y comida. Ellos. Les. Ellos les dan agua y comida. Dan. Ellos les dan agua y comida. Agua. Ellos les dan agua y comida. Y comida. Ellos les dan agua y comida. Okay. You are paying her 70 pesos. Le pagan 70 pesos. Oh. I see what they want me to do. Okay. Ustedes le pagan 70 pesos. Okay. So I thought. Why don't you give them 100 pesos? ¿Por qué? No. Les das 100 pesos. Porque no les das 100 pesos. Okay. I need $100 to buy clothes. Okay. Necesito $100 para comprar ropa. Necesito $100 para comprar ropa. Cool. ¿Dónde estuviste el lunes? ¿Dónde estuviste el lunes? Where were you on Monday? Okay. ¿Con quién viajaste, Manuel? ¿Con quién viajaste, Manuel? ¿Con quién viajaste, Manuel? Okay. Okay. Huh. Interesting. Okay. Well, that is all I have for today. Alas. I'm 3. Wait, I'm 3 o'clock? No, I'm not. Well, anyway, there appears to be a communication error, but regardless, thank you all so much for coming out to the workshop tomorrow. on Wednesday will be the big full 5-hour stream of Duolingo from 4 p.m. Mountain Standard Time to 9 p.m. Mountain Standard Time. So, I hope to see you all there for that. Tomorrow I won't be able to stream at all, sadly, because I work early in the morning to late in the evening. I got that awkward middle day shift. So, you won't see me at all tomorrow, but Wednesday... we'll be doing a whole bunch of Duolingo for you. We see you there. Thursday is, of course, Minecraft Weekly. And then Friday is going to be another Duolingo early in the day. And then after that, Duolingo will have one stream per week. So just bear that in mind. This is the big Duolingo week. And then after that, one stream per week. But regardless, thank y'all so much for coming out to the workshop. I appreciate y'all learning along with me. Remember to always be nuttin', and the workshop is closed.